lefoko la gago le tshwana le le bone mo dinaong tsa me le tshwana le lesedi le le bonesang mo tseleng mo pateng ya me. Pina ye nkgopotsa sengwe ka batho ba ga Bangwato, e nkgopotsa batho ba ba itlhaloganyang ba ba tlhaloganyang tsela ye ba leng mo go yone. Gonne dipesale tse ga di bua ka lesedi le le mo dinaong le bua ka lesedi ha lesedi le le mo dinaong go tshwana le batho ba ba tlhaloganyang ha ba leng teng gonne ha ba leng teng go lesedi go a bonala. Selo se se nkgopotsa batho ba ga Bangwato ga e bua ka lesedi le le bonesang pata, e nkgopotsa batho ba ba bonang pata ye ba leng mo go yone, batho ba ba tlhaloganyang tsela ye ba tseneng mo go yone. Ke bua ka batho ba ga Bangwato. Ke bua ka batho ba ba tlotlang kgosi ya bone, ke bua ka batho ba ba tlotlang ngwao ya bone, ke bone batho ba ba tlhaloganyang pata ye ba tshwanetseng gore go tsamaiwe ka yone. Ke ne ke reditse ka botlalo ha Kgosi Sediegeng Kgamane a bua, ha bua ke mo lebile, ditsebe tsa me di mo reditse, pelo ya me e amegile, e angwa ke monna yo tshepegang, monna yo na tlogetswe le tšhaba a e somarela, monna yo tlhaloganyang gore ha netswe selo gore a se somarele, le ga go ka nna le diphego kana ga nna le mašoko le diphepeng, o tsamaya ka tsela ya e betletsweng. Re tla bo re dira phoso ha re ska ra leboga Kgosi Sediegeng Kgamane, monna yo tshepegang. Ke a go leboga rra, ke leboga thuto yo leng yone, thuto yo leng yone mo dikokomaneng tsa gompieno le dikokomane tse di tla tlang. Ke re ga ke a lekana go go leboga, o tla lebogwa ke Modimo ka sebele. Mme le wena Kgosi Mokhutswane Sekgoma, ha o bua ha ke go reditse ka kelello, ke go lebile, ke reditse mahoko wa gago. O ka re mahoko wa gago a buiwa ke kokomane, kokomane ye tlhaloganyang gore tšhaba e agiwa ka tsela ye ntseng jang. O bua ka boleng jwa setho, o bua ka go dira dilo ka go tlhamalala, go sa sokama dirope, o bua ka boikarabelo, o bua ka boikgapho, o bua ka go dira ka bonatla. Ra ke a go leboga, ke go lebogela gore thuto ya gago ye itseng gore tšhaba e agwa ka tsela ye ntseng jang. Batho ba ga Bangwato re mo Botswaneng yo mošwa, re mo mosepeleng wa go isa tšhaba ya rona ko Motswana mongwe le mongwe, ngwana kana mogolo a tshela a phuthulogile mo lehatsheng la gagwe, a tshela a itse gore go sa kgathalesege gore o tswa mo lelapeng le le humileng kana le le humanegileng, ha ka dira ka natla, ha ka ithuta, ha ka dira le ba bangwe, ha ka dira tse di tshwanetseng, nako ya gagwe e etla, nako ya gagwe
e mo tseleng gore a tshele botshelo jo bo duleng diatla ke bua ka dikgang tsa Botswana yo mošwa. Re mo Botswaneng yo mošwa, Botswana yo o dumelang gore ga gona le ha ile sepe se re ka se kgonang ha se re tlhoagalela go ithuta tse re tshwanetseng go ithuta gonne tšhaba ga e ka ke ya agiwa ke batho ba ba senang kitso. Ga gona tšhaba e nkileng ka e bona e kileng ya aga itsholelo e kileng ya aga sepehela e sena dithuto tse di tseneletseng. Mme ga ke reditse dikgosi tse di sa tswang go bua ke bona kokomane ya maloba e na leng e humileng thuto. Mme mo Botswaneng yo mošarare lona ba kokomane ya maloba ba ba na leng dithuto tse di tseneletseng re lebile mo go lona gore le re goge le re bontshe tsela gore re thusanye go aga lehatshe le mo Botswaneng yo mošwa. Botswana yo mošwa o dumela mo banneng le basadi ba ba na leng boleng, banna le basadi ba ba boikgapo, banna le basadi ba ba ponelopele, banna le basadi ba ba boammaaruri, banna le basadi ba ba pelotelele, banna le basadi ba ba akanyetsang ba bangwe, banna le basadi ba ba dirang sengwe le sengwe se ba se dirang ka go tlhamalala. Botswana yo mošwa e eletsa gore lona ba kokomane ya maloba ba ba boneng dithuto tse di siameng a re jwaleng a re kenteng mo bananeng ba kokomane ya gompieno gore le bone ba agege re kgone go aga Botswana yo mošwa re le mmogo. Botswana yo mošwa o dumela gore re batho ba le bangwe hela. O dumela gore o Mangwato kana molete kana mokgatla kana mongwaketsi, o mosarwa kana moherero, o moyei kana o mokalaka, o mokgalagadi kana mohambukushu. Re batho ba le bangwe hela mo Botswaneng yo mošwa. Botswana yo mošwa ga ana nako ya dintwa tsa maloba, ga ana nako ya go leba dintwa tsa maloba. Botswana yo mošwa o dumela mo bokamosong gore nako e gorogile gore re age tšhaba ye sešwa, re age ka boammaaruri gore Motswana mongwe le mongwe a ikutlwe gore le ene lehatshe le ke la gagwe. Hey, ke a le tshaba tiro e le dirileng maloba ga e nthobatse. Ke bona batho ba o ka reng ba itemogile mašetla. Ke bona batho ke ba itemogile mašetla a bone. Botswana yo mošwa ga e sa tlhole e le gore batho ba tshaba babusi ba bone. Mo Botswaneng yo mošwa babusi ba tshaba batho ba lehatshe la Botswana. Ga ke eme ha ke le lebile mo matlhong ke tsenwe ke dedema gonne tiro e le dirileng maloba ke a ipotsa gore ha ke ka hosa motsamao wa me ke bona mathata a tseneletseng a ke tabong ke le mo go one mo Botswaneng yo mošwa. Mme ke eletsa ka go heleletsa ke re
Kgosi e bewa ke Modimo. Dikgosi di bewa ke Modimo. Go sa kgathalesege gore rona re akanya eng, rona re ka tswa re eletsa eng, kgosi e bewa ke Modimo. Mme rra Kgosi Khama wa bone o beilwe ke Modimo. Kgosi Khama wa bone ga gona ope yo ka belaelang gore o beilwe ke mang. Mme sepehela se se beilweng ke Modimo se tshwanetse gore se itse jaaka, se tsamaye jaaka, se nyenye jaaka, se bine jaaka, se dire jaaka motho yo tlhaloganyang gore o beilwe ke Modimo. Kgosi Khama wa bone ra go leboga, re leboga tiro yo e dirang go etella tšhaba ya gago, re leboga bonatla ka ga o dirang ka teng, ra go rapella gore a Modimo o nne le wena jaaka o tsene mo loetong le la go etella pele mo tirong yo e neetsweng ke Modimo. Le lona batho ba ga Bangwato, Batswana botlhe, ke le raya ke re o ka re Modimo o ka nna le lona, o ka re Modimo o ka le etella pele, o ka re Modimo o ka le phatsimisetsa sefatlhego sa gagwe. Amen. Ke ntse ke le motshwarela bogosi jaaka Bangwato jaaka le itse e le thomo e ke neng ke neetswe ke mogolole ka ga molaong le ka ga morerong. Le lona Bangwato le ne la nkamogela. Ga ke senke go tsena thata mo kganneng ye, ke tla e togelela rangwane mokhutshwane a Sekgoma ka go botlhokwa gore e tlhalose. Se ke ratang go se bua ka bokhutshwane ke gore mongwe wa me ke lebogile. Ke itumeletse go nthoma le go ntshepa go tlhokomela morago wa gago le kgotla ya gago. O tswagela ka ngwaga wa 1988 go hitlhelela maloba ka 2022 jaanong re sa tlhole re itse gore go diragala eng. Ke o morago wa gago. Ga ise ko hereti Botswana a re kgosi Thotobolo yo lola matakale. Ga ise ke go ke dire kgotlhang epe le ga diphego di ne di ile tsa tsoga mo ga Bangwato. Ke itumelela go busetsa morago ga gago ko go wena. O tshwaraganye ke jaaka o bona
go ntse gano tsatsi jeno go sa le go nna jaana maloba o goroga mo gae raetso ba ga Mangwato ke a le leboga